Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa yũmĩlonĩ wa sua syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3:30 twĩ mũthenya wa thanthatũ, matukũ nĩ 15 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wendee kwĩthĩwa wĩ o wa kwaĩla. Na ĩndĩ nĩna ũkethana na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelela vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee twamba ũkũnengelea maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũendeea kũmũtũla mũtĩ President Ruto kwa maũndũ ala maendee kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Raila kũthingĩlĩĩla kana kumya Ruto ũsumbĩnĩ kũimina mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Francis Mwangangi kũkũlya silikalĩ ĩkalaate kũthĩnĩkĩa ũiiti na kĩsomo. Na PS Mueke kũkũlya ekali ma Kitui maikavũthĩĩsye silikalĩ nĩ kana maendeeo kwoo moneke. Vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya, ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaendeea kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ kumana na syĩko sya maovisaa ma volisi kũkwata na kũaa ene nthĩ ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Kalonzo nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa President William Ruto wa ndambũka yake kauntinĩ ya Ilovi wa kwasya ona anewa masyĩtwa mavike 10 meanene na myaka 10 ĩla waĩlĩte kũsumbĩka. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwaelesya ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ silikalĩ ĩla yĩ vo ndeto syake ikwatwa mbau nĩ wokili Ndegwa Njiru, ayasya ona nthĩ ĩkethĩwa na katiba kaseo, ũla ũmĩtongoesye ate na mĩtuo mĩseo ndĩsa kũendeea na mbee. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya 10 kya mboya sya kũmũlilikana mũtũtia Justice Kasanga Mulwa, kĩla kyatwaiwe mũsyĩ kwake Lukenya East, kauntinĩ ya Masakũ, Kalonzo nĩwaendee ũtũla mũtĩ ũaanĩ wa volisi kwa ene nthĩ ũla wĩthĩĩtwe ikũsĩwa vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na President Ruto kũendeea kwananga ũnyanya wa nthĩ ya Kenya na nthĩ imwe sya nza, ainengana ngelekany'o na kĩko kya oyu mĩtũkĩ vala ĩkundi yĩmwe kuma nthĩ ya Sudan ĩneetĩkĩlilwe kũlika vaa Kenya na kũtangaasa silikalĩ ĩngĩ ya kelĩ ũvĩtũkanu na mĩao ya nthĩ ĩsu, aiweta ita syĩko itaĩlĩte. People are still angry. You can't appease them by driving around the streets of Nairobi, killing foreigners, inviting foreign rebels to the country, declaring parallel governments in this country. And then you see what has happened. The generals in Khartoum have now said no imports of Kenyan tea to that country. And this is a tea drinking country. See some of these, even in terms of diplomatic conduct, a messy situation. The state of the nation is actually a mess. Nĩwavũthĩĩsye vaasa ũneeni wa President ũla ũnaumisye kyumwanĩ kĩthelu e ndambũkanĩ yake ya kĩmaendeeo kauntinĩ ya Ilovi ya kwasya anewe masyĩtwa mavike 10 meanane na myaka 10 ĩla waĩlĩte ũsumbĩka. Aiweta mesilya make ta mate maseo. Ĩngĩ aiweta walany'o ũũ ũnawetie wa kũnengana masinĩ ya ũseũvya syavati milioni 1 ũnewe Mama Mboga athũkũme wĩa ũsu na moko make. When William is corrupting chapati, he says his name is El Chapati or Chapo, El Chapo or something. I don't know how, you know, it's a basically good idea to eat chapati. But why don't you give Mama Mbogas in Kangemi, in Utawala, Mama Mbogas in Mathare to make those chapatis and give them a contract to supply to Toi Primary School, to other places? So confusion even then. And he says that he has been given six names, he's waiting for them to be 10 so that he can get his 10 years. I think he says, I think the mental health is the situation here. I think we have to check on the mental health of the chief executive of this country. That he thinks by giving him 10 names, and they are all very well elaborated, that translates to 10 years. Nĩwaweta ene nthĩ ta manoetw'e nĩ silikalĩ ĩĩ vala kwĩ matukũ 26 mwei wa thanthatũ mwaka mũthelu mavenie mbunge vinya wayo kwa kũlika vo maitũmĩa vinya ũla manengetwe nĩ katiba ka nthĩ ĩĩ. On the 25th of June last year, Parliament was impeached by the people of Kenya. exercising their right under Constitution 2010, a proper legacy handed over to us by Mzee Kibaki, and of course, those of us who are there, yeah. They say under Article 1, the sovereign power is vested in the Kenyan people, belongs to the Kenyan people. And the people can exercise it in two ways, either directly or through their elected representatives. Now, the elected representatives failed them by coming over this overtaxation and the burden and kila kitu. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ wakili Ndegwa Njiru, ũla waweta kana nthĩ ona ĩkethĩwa yĩ na katiba kaseũvĩte ata, ũla ũtongoesye ate na mĩtuo mĩseo ĩyĩsa kũendeea. Vala ũmwe katĩ wa amũika ala mateketwe nyera, Bernard Kavuli, wenda Kalonzo etha akoosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ, emina syĩko sya ũtekani wa nyera vyũ vaa Kenya. Even with the best constitution that we have, we still have abductions. Why? Because of the character of the individual. This young man is a survivor of the brutality and the impunity that is reigning in this country. I and His Excellency Kalonzo Musyoka represented him in court when he had been abducted. If we had a good man, a man who knows what it means to respect the law, this young man would not have been abducted. And to me, if this congregation agrees with me, I would put His Excellency Kalonzo Musyoka as the first bet for this country. I survived the abduction. I didn't come home in a casket. God saved me. And we continue to fight for this country. Sisi hatuuziwi uoga. We are very strong. We remain to be brave. Na God willing, I'm sure when Mheshimiwa Kalonzo takes over in 2027, we'll never hear about these things again. Joseph Kitheka, ngilivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa kũmũveta kĩvĩlanĩ President William Ruto vamwe na silikalĩ ĩla yĩvo oyu. Aineena mathikonĩ ma mũtwai wa ndeke ũthyũmũĩe wĩa Colonel James Nguyo Gitahi kũya Manzoni kaũndĩnĩ ya Masaku, Raila nĩwaendeea kũtũla mũtĩ ala maendee kũleana na ngwatanĩo yake na mũsumbĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe, broad based. Nĩwavũthĩĩsye ũneeni ũla wĩthĩĩtwe ũinyaĩĩkw'a mĩtandaonĩ wa Ruto Must Go, aithingĩlĩĩla kana kũmũũnya Ruto kana silikalĩ ĩla yĩvo kĩvĩlanĩ kũimina mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ. Ben Musau ena maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko Manzoni kaũntĩnĩ ya Masaku, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwĩsĩla ũneeni wake nĩwavithũkĩe ala methĩĩtwe maivĩnga ngwatanĩo ya ũthũkũmi katĩ wa President William Ruto nake nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based. Bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana. Mambo hii ya ni ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda. Na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia ingine. Raila eweta kũmũvetanga President William Ruto kuma kĩvĩlanĩ kũyĩsa ũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, ĩndĩ kũtonya kwongelanga mathĩna aya. Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike? Mbeleni pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. Aithingĩlĩĩla vata wa demokrasia na syama mbingĩ, Raila nĩwamathuthya Akenya o vamwe na atongoi kwĩvetanga na ũteti na mayĩtha na wũmĩĩsyo nginya mwakanĩ wa 2027, vala memũsakũa mũtongoi ũla mekwenda. Aiweta ũteti wa oyu ũtonya ũkwamya maendeeo. 2027 itafika, lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku ingine. Hatuwezi kupiga siasa miaka 5 yote mfululizo, nchi haiwezi kuendelea mbele. Maanake mkiweka nchi katika hali ya campaign, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa, alafu baadaye tunarudi tena kwa campaign. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio mimi najua, ndio sababu unaona baba ako hapa, na mimi nilisema, niliuliza Wakenya kama mnataka niendelee. Wakaniambia, "Endelea." Baba, endelee, siendelee? Endelee, siendelee? Sasa umesikia? Wamejibu wewe jamaa. Si wametoa majibu? Si wametoa majibu? Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo wote wanaume wajitokeza. Ũneeni wa Raila ũka kavindanĩ ka ngalĩko ya ũlei o vamwe na ala methĩĩtwe mailũnga silikalĩ methĩĩtwe maisukumĩĩa kwĩvetanga kwa President William Ruto kuma ovisinĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ve na vata wa silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kũthĩnĩkĩa na mĩtũkĩ mathĩna ala maendee na kwĩkalĩla ene nthĩ, na mũno ngalĩkonĩ ya kĩsomo na ũiiti. Ũũ nĩ kwĩanana na ũneeni wa mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, aineenea nza wa kanisa wa Cathedral Masakũ, vala waweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ĩteũthĩnĩkĩa mathĩna asu na ĩendee na kũvĩtya mavata moo mbee na kũneenanĩsya syĩndũ ingĩ ite ũtandĩthya mũnene ta syavati. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenea misanĩ mwanya ĩla yatwaĩwe vaa kanisanĩ wa Katoleki wa Cathedral, nĩwaelesya kana ve na vata silikalĩ nene kũthĩnĩa mathĩna ma kĩsomo na kũlekya ilovia ila syaĩlĩte kũtetheesya walany'o ũsu wa kĩsomo kana capitation. Niombe serikali kuu tuache saa yote kusikia hii story, unasema tunatuma siku hii, tunatuma masaa haya, tunatuma wiki hii. Please, be merciful to our students. Be merciful to our education sector. Let us mind about the education, the Kenyan education system, the Kenyan education, the standards. Kwa sababu wakati tunadileisha kutuma fedha shuleni zetu, inamaanisha kuna upungufu and the quality cannot be guaranteed. So going forward, please, waziri wetu wa fedha, waziri wetu wa elimu, tafadhalini, haya mambo yaangaliliwe, ndio watoto wetu na education sector iweze kuendelea na iweze kukua stable, ikuwe na hiyo stabilization. Wa ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea na ũthingĩlĩla kana ve na vata wa walany'o wa ũiiti wa SHA kũlũngwa, na elesya kana nũndũ wa ũmakya kwona o namo maovisaa ma ũiiti maitĩsya kũandamana kumana na ũvalũku wa walany'o ũsu wa ũiiti wa SHA, ũla yu ũtumĩte ene nthĩ aingĩ maendeea na ũthĩna. Hii maneno tumezungumzia kwa siku mingi sana, ambayo tumetoka NHIF, tumekuja SHA, SHI, which is not working. Tumesema mara mingi, kama Council of Governors wamesema this thing is not working. Sasa wahudumu wa afya pia wamefuata huo mtindo, huwa specialist wanasema this SHA is not working. It is high time I ask, they say, if it is working, you can improve, don't change. If NHIF was working to certain degree, please, we can add more changes, so that at least we can offer universal quality health to Kenyans. Lakini the way it is, tunaendelea kulia, haifanyi, na ilhali Wakenya wanatozwa fedha nyingi. Ĩngĩ nĩwenda mũsumbĩ na atongoi ala angĩ maiie mavata ma ene nthĩ mbee vandũ va ũneenanĩsya syĩndũ ite na ũtandĩthyo o na ũmwe kwa ene nthĩ. Wanaofunzwa wanafanya maandamano, wanafunzi wenyewe wanafanya maandamano, wanaofunza wanafanya maandamano, na ilhali tunaongelea maneno ya chapati milioni 1. Sasa hiyo inasaidia na nini? Afadhali tuangalie what can build this country, and it is education, it is health. If health is not guaranteed, definitely we are going to have a challenge. Na ni maombi yangu siku hii ya leo, na wakati huu tunaendelea kuomba na kutubu dhambi zetu, wakati huu wa hiki kipindi tunaomba sana. Ni wakati mgumu, ni wakati tunamuomba rais wetu na serikali ya Kenya Kwanza, tafadhalini angalieni masilahi ya wananchi wa Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, kauntinĩ ya Masakũ. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩthya wa indo PS Jonathan Mweke nĩwakũlya ekali ma kaunti ya Kitui maikatũmĩke naĩ nĩ ateti kũvũthĩĩsya silikalĩ nene, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ Ũkamba ũũtalwa kwĩthĩwa ngalĩkonĩ ya ũlei. Mweke aneenea ndeto ii yĩla ĩkomanĩte na makundi ma amwaitũ kuma kũndũ kĩvathũkany'o Kitui, vala wa tũswii 1600, ayasya kana kĩsio kĩĩ nĩkĩtiĩlĩtwe ĩtina kĩmaendeeo, na ethĩwa nĩmekwenda kũtethw'a nĩ silikalĩ, maikalikĩlĩĩle mĩlati ĩla yĩendee kwa oyu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo silikalĩ nene, Jonathan Mweke, nĩwakũlya Akamba maeke kwenda kwingĩanĩsw'a nĩ ateti kũlea mĩlati ya silikalĩ nene. Mweke ew'ĩte kana Ũkamba ona kwĩthĩa wĩthĩĩtwe wĩwetwa kwĩthĩa wĩ ngome ya ũlei, ene nthĩ mayĩele kũlea mĩlati ya silikalĩ ya oyu no kana isio sya Ũkamba ikwate maendeeo. Mweke awetwa kavindanĩ kala wakomana na ma amwaitũ ala maseũvĩtye ikundi vaa kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa ward ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kũnengane tũswii 1600 twa kĩmanthĩ kya silingi 800,000 kwĩ ikundi isu no kana kũea na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ĩla tũnakwatie soko nene mũno ya nyama, na andũ ala manendaa kũũa mbũi sitũ masya mekũũa mbũi tondũ twĩ na mawau maingĩ mũno ma mbũi na ng'ombe. Na serikali yasya nĩtũkũka kũnengane vaccination kwa mbũi syonthe na malondu na ng'ombe. Na Akamba mwatavw'a mũlee. Yu mũkalika sokonĩ ĩsu ata kethĩa nĩmũleile? Na vaccination ĩmwe, dose ĩmwe ya kyanjo kyu nĩ silingi, almost silingi 200. Ĩsu nĩ capital mwanengwe nĩ serikali ya 200 for each cow and each goat, na mũlea. PS Mweke ĩweta kana kũthũkũma na silikalĩ ya oyu nĩkw'o kũtonya ũtethya Ũkamba kwĩsĩla kũkwata maendeeo, na aweta ĩvindanĩ yĩĩ Mũsumbĩ William Ruto ũendee na kũvangĩa ndambũka ya Ũkamba, mo ta atongoi nĩmaĩle kũthũkũma kwa vamwe no kana Ũkamba ũkwate maendeeo. Maisha nĩ maku, afya nĩ yaku. Ala meũmũtavya mwĩkalike maũndũ ano ma ũiiti, mo mena insurance private. Mawaa, andũ ma family yoo mawaa, nĩmendaa sivitalĩ sya private mauitwa nesa. Mweke nĩwathuthya amwaitũ aa kũtwaĩĩsya ũĩmi woo wa kũea ngũkũ, vala awete namo ta silikalĩ mekũmamanthĩa soko vala matonya kũthoosya ngũkũ syoo na mĩlati ĩla ĩngĩ ĩkwetwe mbau nĩ silikalĩ nene. Na ũmũnthĩ nĩtũete ngũkũ 1600. Na yu twĩ na mũradi kũno Kĩtui tũnengane mbũi 4000. Total value 60 million Kenya shillings. Mũnengwe nĩ serikali ĩno mũlea ya William Ruto. Ya mũtethya Akamba, kana mũtwae maisha menyu mbee na mũsomethye syana na mwĩkale ta angĩ malikĩte nthĩnĩ ya serikali. PS ĩyo ĩtamanĩtye na ndongoi ingĩ kuma vaa kauntinĩ ya Kitui ila syĩendeea na kũkũnĩa maleve mbaĩ ya Mũkamba kũthũkũma na silikalĩ ya oyu. Na tũkũlya atongoi maitũ mololoe ngoo, mathengee Mũsumbĩ nĩ kana tũtetheke nthĩnĩ ya silikalĩ. Twĩkwatĩle mwekeo atũlikye katika silikalĩ. Vau nĩvo tũtonya kũtetheka. Vau nĩvo vatonya kwoneka lelũ wa lami. Vaa kaũntĩ ndwĩsa kwona lelũ wa lami, nĩvo nĩnatindaa. Vau nĩvo vatonya kwoneka transformer. Vaa kaũntĩ vai transformer. Vau nĩvo vatonya kwoneka mũnanda. Vaa kaũntĩ vai kyaũ? Vai kĩndũ. Andũ maitũ, nũndũ mwekeo nũtheeie na ũkatũtwĩ, tũmũkwate kw'oko, tũkwate silikalĩ. Amwaitũ namo nĩmaelesya ũtanu ĩtina wa kũkwatwa kw'oko kwĩsĩla ũeinĩ wa ngũkũ vala menda matetheew'e kũkwata sitima na kĩw'ũ, no kana kũtwaĩĩsya ũei wa ngũkũ vate mathĩna. Nĩtũkwenda ithyuonthe tũtetheesye ũvoo wa kũea ngũkũ mũno mũno capacity building. Capacity building ĩthaa ĩ nzeo mũno, nĩtũkwenda market ya ngũkũ nĩ kana tũevukane na middlemen. Nũndũ twatangĩlanwa na andũ asu, nĩtũvenawa ngũkũ ĩvinda yĩĩ tũkĩte kũete syana sukulu, tũkwata kana kw'oko ngalĩko ĩmwe na kw'oko kũngĩ ngũkũ. Na twakomanĩa vau nzĩanĩ twĩvenwa nũndũ twĩsĩ ũndũ ũngĩ na tũi vandũ vangĩ tũtonya kũtwaa ngũkũ sitũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Professor Joseph Nzioki, mũteti na mũsomi kuma Masinga kauntinĩ ya Masakũ, eweta vena yanya katĩ wa ũndũ amwe ma atongoi asakũe mbungenĩ ya katĩ methĩĩtwe maikwatĩanĩa na kũthĩnĩkĩa ene nthĩ maũndũnĩ ta kĩsomo. Nzioki eweta mathĩna ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya fees wa imanyĩsyo nene nũũtumaa amanyĩw'a aingĩ makosa kĩsomo, na atongoi onthe nĩmaĩlĩte kũkitĩa mawalyũku nthĩnĩ wa mũtalatala ũyũ. Nzioki o ĩngĩ nĩwaweta atongoi nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa na ene nthĩ kwaĩlya iwango sya kĩsomo isionĩ sya ndũanĩ nĩ kana kũea na kũkĩlya nzyawa itonya kwĩyũngamĩa matukũnĩ mokĩte. Aineena ĩkanisanĩ ya St James Katoleki Ekalakala kavindanĩ ka ũmbano wa ngwatanĩo ya aamwaitũ ma Katoleki, Profesa Nzioki nĩwamathuthya aamwaitũ aya kũkwata mbau syana kĩsomonĩ na kũsiea kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Profesa Nzioki aineenea ĩkanisanĩ ya Katoleki ya St James Ekalakala, yuyu ewete ta vethĩĩtwe na yanya katĩkatĩ wa ene nthĩ na amemba ma mbunge ya katĩ nthĩnĩ wa ũndũ methĩĩtwe maikwatĩanĩa namo, nĩkwĩtha mbunge amwe methĩĩtwe mateũkitĩa maũndũ ala meũthĩny'a mwene nthĩ. Ainengane ngelekany'o ya mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ, ũla ũkũweta ta ũũtuma amanyĩw'a aingĩ makosa kĩsomo nĩ kwa atongoi ma kũũlũnga. Na tũi make sure syana isu siũkauma university, nĩtweethwa na funding model nzeo. Wĩsaĩthĩa kana watwaa university, nũndũ katika parliament, nĩtwaĩle ũvĩtĩthya mũswada ta yu ala mena syana syĩ university. Kweka none na moko, ala wĩna kana ke university. Nĩmwĩsĩ kwĩ na mathĩna ma funding. Syana nĩsyaendie sya apply HELB, ĩtw'ĩka HELB ndĩkw'o. Kwoou syĩndũ isu nĩsyo atongoi maĩlĩte mayũkitĩa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kana kaku kamina form 4, ketha nĩ kai college kana kai university, funding ĩla yĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ, kana kaku nĩkatonya kũ benefit in good time. Nzioki o ĩngĩ nĩwaweta atongoi nĩmaĩlĩte ũkwatĩanĩa na ene nthĩ nĩ kana kwaĩlya iwango sya kĩsomo isionĩ sya ndũanĩ, na ĩngĩ kũea na kũkĩlya nzyawa ĩtonya kwĩyũngamĩa matukũnĩ mokĩte, namo asyai maikwata syana mbau na kũsiea kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mũtongoi nĩwaĩle ĩtha i connect na andũ, akoka vala mũĩ, tondũ inooka, mũkekala nthĩ, mũkasũanĩa vamwe, kenda no andũ meenda kũĩthya ngũkũ, andũ aa tũtonya ũmatetheesya ata? Nũndũ ũmũnthĩ ũũ, kĩla mũndũ vava nũkũiũya mũsyĩ, tiw'o? Kĩla mũsyĩ vaa nũũtoa, tiw'o? Lakini wĩthaa wĩ ũndũ wa maana mũno ĩla kwaku kũũtoa, wendie, wamantha lĩu, wamantha mbesa, wesa kwĩthĩa ndũĩkova kwa mũtũi, ndwĩ na makoani, ene, ũkesa kwĩthĩa we mwene wĩ na ũwezo wa kwĩmanthĩa ũkwati. O ĩngĩ, Profesa Nzioki nĩwamathuthya amwaitũ kũka vamwe, kwĩkĩana vinya na kwĩana kwa vamwe, vate kũmantha ũtethyo maũndũnĩ matonya ĩsa ũmathĩny'a ĩtinanĩ. Kenda ũtesaa mboka, kenda ũtesaa kĩkĩ, inyw'ĩ ene nĩmwambĩĩa kwĩthwa na mbesa syũ circulate nthĩnĩ wenyu, lakini ti ila mbesa syĩkuma na andũ kũya, mũndũ akoka akakwĩa nũngũne mbesa, lakini ti mbesa ũkwenda. Ũũ nĩ ayĩsĩa ng'ombe, ũũ nĩ ayĩsĩa mũlaũ. Yu wambĩĩa ũtw'ĩka masikini, tiw'o? Ila syĩndũ syaku wamanthie na vinya iyambĩĩa kwoswa, lakini inyw'ĩ ene mũyĩkĩana vinya, syĩndũ isu ikavikĩa na kwĩthĩwa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ ĩvinda ĩseo twaĩlĩte kwosa ũthũmũo mũnini, na ĩndĩ twĩkũlya ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kasee tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yenekee. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩ kana kwaĩlya mũvango wa silikalĩ kũmaĩva andũ akũũ kana Inua Jamii. Yu ene nthĩ nĩmakũlw'a kũtetheesya andũ ala akũũ kũkwata lainĩ sya simũ kũla makatũmĩawa ilovia nĩ silikalĩ nene. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Caroline Kathambi, ũla nĩ DO kuma Matũngũlũ, aiweta ũalyũku ũla wĩkĩtwe nĩ silikalĩ nĩ wa kũthesya kwololosya ĩseso ya kũmaĩva ala akũũ, na no nginya makaatĩĩa mĩtalatala ĩla yalanĩtw'e. Kathambi ĩngĩ nĩwathuthya ene nthĩ kwosa matambya ma ũthamĩĩsyo wa itheka na sya kũtiĩwa kana land succession nĩ kana kwĩsũvĩana na ũthoosya wa itheka ite na mavalũa. Aneena kĩĩ ũmbanonĩ ũmwe wa maũndũ ma ũsesei kũũya Kyanzavĩ. Boni Mũtisye na maũvoo. Mwandu Karo Kathambi elesya kana ĩseso ya kũnenge andũ ala mena myaka mingĩ ilovia sya ũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩla mũthenya syĩthĩĩtwe ikũmbĩlwa nĩ mathĩna angĩ, na angĩ kũtũmĩa ĩvinda yĩasa ĩla meũkwata ilovia ithi mathi mavenginĩ kĩvathũkany'o. Na kwĩthĩwa yu maũndũ maendee na kũalyũka na wĩthĩa na ĩseso yĩna mathĩna, no nginya andũ onthe methĩwe na lainĩ sya simũ. Vaa yumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ala mekalaa na andũ akũũ mamatetheesye kũkwata lainĩ sya simũ, no kana maikavĩtwe nĩ ĩseso yĩĩ kana kũvĩngĩĩsĩka ĩla meũkwata ilovia ithi. Pesa ya uzeeni, tunahama kutoka kulipwa kwa ile tulikuwa tuna mfumo uliokuwa wakati uliopita, tunahama e-Citizen. Lazima kila mmoja wenu, hata kama ni mkongwe kwa njia gani, akuwe na telephone number. Sawa sawa? Kwa sababu pesa itaingia kwa namba yake mwenyewe. Kwa hivyo kama wewe umekuwa ukichukua na huyo mama ama baba ana namba ya simu, tafadhali enda umfanyie registration, akuwe na namba ambayo atasajiliwa nayo, ndio pesa itakuwa inaingia kwa hiyo namba. Tumeelewana? Tafadhali, najua chiefs wataendelea kutueleza hiyo ujumbe, ndio tusiachwe nje. Kwa hiyo forum ambayo ni wakati ambao tunasonga na wakati. Ukienda digital, tunasonga digital pia sisi. Natumainia kwamba tumeshika hiyo na tutafuatilia. O ĩngĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũthoosya itheka sya ũtiĩwa vate wĩw'ano kana kũthamĩĩsya masyĩtwa ma itheka ithi. Aiweta kana aya nĩ makoani maingĩ maumĩlĩte isionĩ ithi, na ve waĩlu yĩla mũndũ atiwa kĩtheka ũkwenda ũkĩthoosya akwate mavalũa na kwĩvetana na maũndũ ala matonya ũmalikya mathĩnanĩ ma itheka. Vile vile tunataka kuwahimizi sana, tafadhali tufuatilie sheria ile ya kuuza mashamba. Usiuze shamba ya deceased kama hamjafanya kitu inaitwa succession. Hiyo inakuwa ya kwamba ni intermeddling with a deceased person's estate, ambayo unafaa kupelekwa wapi? Kotini. Kama shamba ilikuwa ya babu, mufanye succession, isome jina yako ndio uweze kufanya nini? Kuuza. Tafadhali tufuatilie ile mipangilio ambayo imewekwa ndio tusikuwe na issues zile tuko nazo. Kathambi ĩngĩ nĩwamenda ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ ũkwatana na maovisa ma ũsesei na nyũmba kumi kwaĩlya maũndũ kĩvathũkany'o ma mũuo. Ĩweta syĩko sya kũimya thaũta syĩendee na kwongeleka na syana nini kũnyamaw'a, na ve waĩlu ene nthĩ matũmĩe nzĩla syaĩlĩte kũmina mathĩna ala meũmekũmbĩla vate kwosa maũndũ mate maĩlu. Maneno ya security, naomba kila mtu tuweze kuwajibika kwa mahali tuko na tuchunge watoto wetu. Cases za defilement ni nyingi sana, tuhakikishe kwamba zimeenda chini. Wakati pia wa, inaitwa nini, suicide. It is very unfortunate kwamba watu wetu wanajitoa uhai. Tafadhali tuweze kuongea na watu wetu, ndio tuwe, kama kuna jambo liko na shida, tuweze kuwajibika na kuongeleshana. Hakuna jambo linashindikana wakati watu wanafanya nini? Wanaongea. Naomba ya kwamba tufuatilie haya yote na najua tutaenda vizuri. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amemba ma mbaĩ ya Majengo kuma sub-county ya Mvita, ungu wa ngwatanĩo ya Majengo Community Organization, nĩmakũlya ngavana wa Mombasa, Abdul Swamad Nassir, amatũngĩe kĩwanza kya kũthaũka kya mbaĩ ĩĩ kĩla kĩ kauntinĩ ya Mombasa. Aineenea mbokanĩ ya iftar ya kũtũngĩanĩa mbaĩ ĩĩ vamwe kũya Saife Hall Sabasaba. Mbaĩ ĩĩ nĩyendaa ngavana akalate kũmatũngĩa itheka syonthe ila syĩ kauntinĩ ya Mombasa. Abdallah Ibrahim, mwene kĩvĩla wa mbaĩ ĩĩ, nĩwaelesya ta vena inengo kana inengo mbingĩ ila syĩkĩte kana syaĩte nĩ kũkosa vandũ va kũsiĩmĩa. Angelina Musee na maũvoo. Maineenea kĩkalonĩ kĩla kyetete vamwe ngwatanĩo ya ekali ma Majengo na ĩla ĩ sub-county-inĩ ya Mvita, nĩmaumya wĩtano kwĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kũĩkĩĩthya kana iwanza ila iminanĩte na kwoswa nĩ itonga nĩsyavikĩĩa kũthoowa nĩ silikalĩ na kũtũngwa kũla kwĩ ene nthĩ nĩ kana kwovosya amũika na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mĩtuo ĩtaĩlĩtye kyelelo kĩnene ne kũendeea kũkĩlya inengo syoo kwĩsĩla mathaũ. Kauli mbiu yangu ambayo nataka kumalizia nayo ni kuhimiza gavana wa Mombasa, kwa sababu sisi tunajua yeye ni mmoja katika wale members wa kikosi ambacho kimewekwa. Kuna pesa za serikali zinaletwa kuangalia kununua ardhi na kuwapatia watu. Mimi nawaambia kwamba jambo la kwanza wangeangalia hawa ni kuangalia kwamba viwanja vya michezo ambavyo viko katika mikono na titles za watu wengine, kwanza hivi viwanja vinunuliwe so that county wa own vile viwanja. Mfano mdogo nitakupa haraka haraka ni kiwanja cha Kishada Mwandoni. Kile kiwanja katika pesa za kwanza zikiingia, kinunuliwe kiwanja cha Kishada. Na Changamwe kiko hivyo hivyo, na Likoni viko hivyo hivyo, hivi viwanja vimilikiwe na county ili kwa niaba ya wananchi wa watu wa Mombasa. Nĩmaweta kana iwanza mbingĩ na ila syĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa niminanĩte na kwoswa nĩ itonga, ũndũ ũla ũtũngĩte ĩtina inengo sya amũika kwĩsĩla mathaũ vala yu meekaĩla silikalĩ kũmakwata mbau kũkitĩa iwanza ii. Ujumbe tunaotoa umma ni ushirikiano ili kuweza kuwasaidia wenzetu vijana especially walioko nyuma yetu, ambao kwa sasa hakuna namna yoyote, hatuwezi kabisa kukuza vipawa. Jambo la kushangaza, hata jana pia huyu mkufunzi mpya wa kikosi cha taifa tumechukuliwa mtu mmoja tu kwa timu ya Bandari. Hakuna, na vipawa viko, lakini namna ya kuvichipuza na vionekane hamna. Tunashukuru tunaye mwenyekiti wa FKF ambaye ametupa ushirikiano wa hali ya juu sana, na tutashirikiana naye ili kuhakikisha viwanja vimepatikana na vipawa vimekuzwa kwa maisha ya mbeleni ya vijana. Ĩngĩ ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩmakũlw'a kũkwatĩanĩa nĩ kana kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũthĩnĩkĩa mathĩna ala makũmekũmbĩla ene nthĩ nĩ kana mavikĩĩe kũsonga na mbee. Tusipokuja on board, tutatetea ardhi ambazo ni za community yetu, itakuwa very difficult. Alafu jambo ambalo nataka kuambia watu wote kuwa hakuna mtu ametuzuia, hakuna mtu ametuzuia, ni sisi wenyewe, na sisi tunatarajia watu watafanya. Tusipofanya sisi, nani atafanya? Kuhusu Ziwani Ground, msipofanya nyinyi, nani mwingine atafanya? Ikiwa wangoja county ikutetee, utangoja sana. Ukingoja national government ikutetee, utangoja sana. So ile pressure tulipata kwa wakazi wa Majengo ni kuwa, kwa nini sisi, ikiwa tunaweza kufanya mambo yale, kwa nini hatuunganishi umma? Ndio leo tumekutana hapa. Hii hapa tumefanya without funds from no politician. We have no problem with politician, ni ndugu zetu, lakini we did not take any single cent from politician, and this is not a political meeting. Hii ni gathering ya sisi tukutane na how the community, we can give the community power to show that they can do things for themselves. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ saa 4 syatilĩka ndatĩka 3, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kwĩthĩwa wethĩwa wĩ naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Sharon Ndinda. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.